Saya kama kajian dan
kita pandai. Ada apa kaya sama lumakai sebelum negara yang memesan kita pegang diimbang berhubung juga pegang diimbang bila juga tidak ada tu kacino menjual bicara semuanya lagi pasal pengarang kau jawab berjalan lamanya di pasar banyak dirasa rumah papanya muka sia diri kembali datang datang anda dari api anda berikut sekarang anda beribu yang kamu sedih datang anda mendengarkan cerita silawatullah antara terminat dua pasang pasang junda di sedapan api kalau semua datang silawatullah junda dimisalkan orang ibadah kota Madinah pada baca abadnya lagi pergi baca baik-baik mimpi cerita yang nyampang kuatu kawan nak menumpang biar kapal walau kapulang ini lancar mengguru gadang puisi menghadapu lari kacang pernah ajuna untuk malam beni di bola kudu pada tinggal lagi menyakini malam munajat lagi jombangnya di mana sekarang
Thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Itu pangkagalikan kita Ito pangkal sajo, iyo laikan narekan kito. ay kasinan ni barat pinalamamatang iyo denyo pulo sikatola di sambutan iyo nande sa labang tajato ola panjang na jolebar dimuray ka di mo ko basamo Nilama itu laman lanan banyak elonyo. Baru waktunya hari memang bertambah lagi di dalam hari malam ilo yang terasoyo. di janji ola masyarakat ay batan denyo tuhon wala yo denyo badan wala tiaban na yo denan leno karano di siang hari ala iti katam denyo pulo Di malam lanyo hari kini rasa moyo de bajago. Lapat dunia dihimpun iyo sahabat kata jodoh. Irama orang jambi atau irama warobo. ay takiyo denyo usay nye duduk lagi muko iyo nande bariko katami salah nande karimo higura lai kadibuwe kapanjago jago lai kamato Indalah hiburan dan tuna ada pulau seronyo. Mahalum ini di sipuran lepak pulau tuh. Dari yon lepak pulau iyo dengan lelo baso. talatiyo inyo uwan iyo nandudoyo lagi muko ora nande pagurao o samanja iyo daulunyo paliyo nalama undang duo pasang tukang lajulito Pasang tukang silawai dua pasang tukang lajurino. Memang sinar berhati nan mulo paragamo. Ipakan leherjuna albillah nalunekado. ay koyong nalalang kudiang kenanyono isanya to isana na seora hoy duit iyo nalenyo jano so ang inyo nalawapat kapalipit tangan de tajado Ay mulungan nanti hidup di dalam menyorimo. Ay parang nahalimo iyo sama sunod dahuluno. O di boleh nanjantan ay badulan de batino. Satiyo lang ninyo na palay nyo ang natananyo anak ng paliagada giluminta kuliag kapulano anak yung numoduo maringit minta yung anadaro Ayan na nomor tigo itari balikan jauhi batino. Karena nomor ante iloman kita foto balino. Anak panjang musuh siko amadu baiko iko. ay kanayon na nakete balay yo kana de katanyo sa tiyo lang manangi maringil bakila de amanyo o nambadiyaw de tangikan ilumamita ay barujuo Karena beliau adalah ayahnya malah ditinggal bapa. hidup di tengah dusun rumah berlaku dapat hidup di tengah dusun Rumah berlaku kita melamikan. ay pagi-pagi ke ladang siang tuh ke sawah Malam aku menyewa rumah terkenal di masuk susah.
jadi jannah. Memohon kepada Tuhan ya Allah, tabahkan hati kami. Menjelangkan kita untuk meminta murahlah rezeki. Menjelangkan adalah arti sikul mata ini. Itulah Tuhannya Jamil. Lakukan kematian lagi. Illa sabunan dibari mokosi dan amin.
Kami
ala sulallah namun kenali masalah itu ala namun kenali nama boyang yang tangan nama panjang dan tuhan kajino ala diam ala isaka dari kapabulu diam dia saja nanti wala kapabuno adi bari gade jojo kotu ala jotamano supaya nasanan penonton salam malam nangko Jumlah bagino akeketeo itu adalah jumlahnya akelolek kalau ilmu kamu itu siang kamu Ito kapala si Kuya Jamay, Ito Jamay Chilapay, Aga ka aga patiwan juda ni marapulay. Tawa pamilya pamilya katabuhi mancoka hidang sakit late ko tengka punta Asiko la alol sampay, ama tewe-tewe ala ponday. Suko dulo di koday, napanini masirawa haway. Baca tengah bagi jodoh ini bawa kota basola nak manula kaki urang awal kita ini nak kodam Anta katiko nudo sampai kaya nama kilendugo. sampai babini surau padewan jan babini duo Anak orang atako nanyuana nampak negari orang ala loko dominiawa ajo le manulua kasuana wagi loka ko kuanto musandadam kepala setua alene Sina campa ciro apa agak padewan nama adiawa pamilio ame akapilila takuwaule Altubai na sakit Tirajan no tempang buta mandake Asipon lalu na sampai Aku cewek agak jauh Suko dua di kota Nampajan orang ikai intai Apa jodan apa jido potang Apa bangkahon na basalan Ana maloka make ura Awan ini karing kamadang Arangka ketiko puja Sampai kuon arangka juo Sobrang kanan pulo na bebini duo Takon nang juana Anak anak kadiura Apa rasola biniawa Ayo samo juga ko Ajo le manulua Napasuna ang amigo Ako sa siya kamala Ito na gulay bani Magalan na demo ko Alam niya bahasa mo Iyo dele Iyo nari na dedo Ko alam niya sa Ko alam niya tabanyo Iyo di manola kasana Klasi panonton na demo ko tapi masih coba juga anak tahu diuntung anak tahu diuntung Kalau sudah mati tak tuntua hai pasti juga sekali akala orang lain alam mencari aku alam mencari ku pada aku lah kabana anak tahu diuntung anak tahu diuntung Tapi kalau langsung diri itu tak tuntua astagfirullah baunya akala nana yang lewat kami yang jengnya
Asanda manda dora meta Tutua